لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la Alhamdulillah bisa memuliakan Bapak Smaguli, Kepala Sub Bagian Tata Usaha atau itu jangan ya, ingat kalau pengertian ada istilahnya penyebutan menurut ilmu hikmah ini ada nafas awal, ada nafas tidak ada dengan tempat tapi akan nyaman. Makanya kita